ya le 2025 ya me. So ame 100, ame 100 ɖe ke la tɔ partage na ame 10 fifi dzia, se nya ɖa, amlima ɖe le dza dzɔ le agbewo me asɔ gedze 2026 ame. Oh, ame ɖewo se gɔme bena ɖe ame 100 nka be wɔ partage va yi sã, nka be wɔ partage va yi sã, ame 169 wa vɔ be ame 100 gbalokpo, ame 100 gbalokpo, ame 100 gbalokpo, aha, ame 100 gbalokpo. Oh, ate nye be nyakpo be nye wo le se voa, se nya ɖa, gbɔgbɔ kɔkɔe dengbe dome na nya kem le gblɔ na wɔ ya. Ame 100 ɖe ke le partage directa na ame 10 pɛ ko, ame 100, ame 100, parce que mi ɖo yi 200 ke gbe miaxɔ miatɔ, mi ɖo nɔ 200 ke gbe miaxɔ miatɔ, parce que miaba ame buwo tsɔ le kagodo le kpɔ mi ɖo ɖa. Ame 100 ɖe ke le wɔ partage le zã ya me, c'est ame nu veve be tsi ɖe le dzadza na wo le zã ya, ame nu veve be kɔkɔ be tsi ɖe le dzadza na wo le zã ya. Nbe ame 100, 180 wa, 180 wa, ame 100 ɖe ke le partage dzi ɖe kavi fi dze c'est o ya kpɔ Mawu ƒe asi le wò agbe me. Meka le ke nɔnɔmea sesẽ ɖo, meka nu yi ke le dzɔdzɔm ɖe dzi o, meka fi ke o le o, wodza kɔkɔ wo le Lodeba ko va fia va ƒe me le zã ya me, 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 la ya me, le zã ya me, le zã ya me, afi sia afi ko le. 190, 190, ekpɔtɔ ame 10 ƒe ko, afi ɖe kpekpe ko lea, tapote kran, tapote kran, afi ɖe kpekpe ko le.